parliamentary security. Ziziganeko eziloluhlobo ezifake amalungu e-EFF enkathazweni bafunyaniswe benamatyala asusela kwasihlanu kuyotsho kwasixhenxe bafake isibheno kwinkundla ephakamileyo yamatyala aseKapa kodwa uadvocate Ncumisa Mayosi nobechophele lamatyala uthi kunyanzelekile ukuba bohlwaywe. I am satisfied that there is nothing that prevents this process from proceeding until its conclusion. I-EFF yazikhaba ezityholo ityatya kwazona. The report is a serious mockery of best legal practice. There's very weak interrogation of evidence that was presented to all of us. Onke amanye amaqela ayavumelana neziphakamiso zikaMayosi kodwa i-EFF icaphuke yaqhuma umsindo. I just want to remind Comrade Honorable Ndlozi that he is part of the committee members. So when he talks to the report, he must not talk as if he's a legal representative. He must just tell us that that is absolute nonsense. That is absolute nonsense. I don't think That's you are nonsense. saying that to me, Honorable. No, that is absolute. I am. No, That is. no. Can you stop interrupting me? Ngokunje kuza kuxhomekeka kwiparlamente okuba iwohlwaya njani nalamalungu. Ukuba bafunyaniswe benamatyala baza kunqunyanyiswa njengamalungu eparlamente okanye bohlwaywe intwenka yemali yakuba kokuqala kwimbali yale parliamente ukuba amalungu amaninzi olhlobo afunyanwe enamatyala ophula imithetho yeparlamente. Ndivanelisi Dubase wendaba ze-SABC eparlamente eKapa.